Avant cela, rendez-vous en Espagne, sur la côte atlantique, dans les Asturies. Dans cette nature encore préservée, éclatent les traces colorées d'une migration, celle des Indianos, les Espagnols partis faire fortune en Amérique centrale. À leur retour, ils n'ont pas fait que poser leurs valises, ils ont changé le visage de la région. Coincé entre la Galice et la Cantabrie, le paysage de la côte asturienne est un des trésors les plus méconnus d'Espagne. Au pied de la cordillère cantabrique, cette chaîne de montagnes qui la sépare du reste du pays, se lovent des villages enfouis dans la verdure, au fond d'estuaires innombrables, qu'on nomme ici des rias. Alors qu'à quelques kilomètres se cachent des plages somptueuses, parmi les plus belles d'Europe. La beauté de ces paysages est rehaussée par de splendides demeures colorées, à l'architecture extravagante. Bleu canard, rouge vif, jaune citron, elles donnent aux Asturies un petit air caraïbe, presque tropical. On les appelle Casas de Indianos, les maisons d'Indiens. Du nom de ces émigrants partis faire fortune aux Amériques et revenus au pays pour se construire d'énormes bâtisses, symbole éclatant de leur réussite dans le Nouveau Monde. La maison comptait initialement 12 chambres, 2 cuisines et autant de salles à manger. Et elle comportait des pièces jusque-là jamais vues dans la région, et en accord avec la mode hygiéniste de l'époque. On y trouve les toutes premières salles de bain et aussi de grandes baies vitrées pour laisser entrer la lumière et faire circuler l'air. Vivre dans une maison comme celle-ci, émotionnellement, c'est très fort. Ce n'est pas seulement comme occuper une maison neuve. Toute ma famille a vécu ici. Des personnes qui ne sont plus là, mais qui ont laissé leurs traces. Cette maison, c'est ce qu'il reste de leurs rêves. Et ce rêve, ils nous l'ont transmis. Nous en sommes les gardiens. Située dans une vallée intérieure, entre les communes de Llanes et Ribadesella, cette maison est un cas typique de la région. C'est de là que Nicanor, l'arrière-grand-oncle de l'actuel propriétaire, est parti en 1888. Là qu'il est revenu une fois sa fortune faite pour bâtir sa demeure à l'entrée du village. Mon arrière-grand-oncle Nicanor est parti au Mexique à l'âge de 12 ans. Il a commencé comme commis dans la ville de Tampico et petit à petit, il a amassé une fortune. Il a investi dans les chemins de fer, le pétrole. Il a été représentant d'une société de vins et spiritueux. Il avait une épicerie à Tampico qui a donné son nom à la maison, la Gran Via. Mais en 1918, il a été contraint de revenir pour enterrer une de ses sœurs. Et c'est à ce moment-là qu'il a réalisé son rêve en faisant construire cette maison. Comme il n'a pas eu d'enfant, c'est son autre sœur, mon arrière-grand-mère, qui en a hérité. L'histoire de Nicanor est celle de tous ces émigrés, partis encore enfants dans l'espoir d'une vie meilleure. On estime au total à 350 000 le nombre d'Asturiens qui embarquent entre 1830 et 1930, la plupart pour Cuba et le Mexique. Seul 1% d'entre eux rentrent ensuite, une fois leur fortune faite. Ces Indianos, comme on les appelle alors, se font édifier de sublimes villas dans les communes de la région. Une histoire bien visible dans les rues de Llanes et qui émerveille Marta, architecte madrilène, qui s'est prise de passion pour ces grandes dames centenaires. Elles ont toujours attiré mon regard. J'adore parcourir les villages et découvrir ces bâtisses énormes, si spectaculaires. Je me suis tellement passionnée pour les histoires de ces émigrants, pour tout ce qu'ils ont accompli, mais aussi pour leurs souffrances, afin de pouvoir revenir et faire construire ces maisons. C'est comme s'ils faisaient partie de ma famille.
Ce qu'ont fait les Indiens, c'est partir d'un modèle de maison assez simple. Un cube avec un toit à 4 pentes. Ce modèle était facilement reproductible par les maîtres d'œuvre locaux qui se chargeaient de les construire. Ensuite, ce modèle, chacun va le décorer comme il veut. Les Indiens vont utiliser les différents styles architecturaux de l'époque à leur manière. Ils vont ajouter des tours, des balustrades, de telle sorte que chaque maison soit différente de celle du voisin. Une des originalités de ces constructions, c'est qu'elles sont toutes entourées de grilles. L'Indien voulait qu'on puisse admirer sa maison, mais à distance. Leurs maisons sont souvent bâties le long de la nationale ou près de la voie de chemin de fer, parce qu'ils veulent pouvoir se déplacer facilement pour leurs affaires. Mais aussi parce que c'est plus facile d'acheminer les matériaux dont ils ont besoin pour leur maison et qu'ils n'ont pas sur place. Le fer, les stucs, des carrelages, les céramiques, des conduites hydrauliques pour les sols. Cela ajoute une touche exotique à la région, en amenant des palmiers, des pins du Chili, une végétation qu'on associe immédiatement au style de ces Indiens. En outre, les Indiens apportent aussi des Amériques le goût pour la couleur. Ils peignent leurs maisons dans des tons vifs qui vont plaire à tel point que finalement beaucoup de gens vont se mettre à peindre leurs maisons avec des couleurs vives. Et c'est aujourd'hui devenu une marque distinctive propre aux Asturies. Une marque qui a dessiné le visage de la région et fait encore aujourd'hui le charme de ces stations balnéaires. Comme Riba de Sella, dont l'élégant front de mer, créé il y a plus de 100 ans, est posé à l'embouchure du Rio Sella. Ils ont changé la physionomie de la région. Ici à Riba de Sella, c'est grâce à l'argent des Indiens que la partie moderne du centre-ville a été construite. Ce sont aussi ceux qui ont urbanisé le front de mer en gagnant du terrain sur la mer. Ce que nous pouvons voir derrière moi, tout ça, c'est grâce aux Indiens que ça existe. À l'époque, les Asturies étaient une région assez pauvre et très isolée, avec peu de voies de communication. Nous avons la cordillère cantabrique qui barre le passage vers le reste de l'Espagne. La seule échappatoire, c'était la mer. Cuba, notamment, représentait tout ce que l'on ne pouvait obtenir ici. Notre pays était une nation assez pauvre au milieu du 19e siècle, et nous avions perdu nos colonies. Alors que Cuba, qui exportait massivement du sucre et du tabac, vivait son âge d'or. Son niveau économique était bien plus élevé que celui d'ici. Ce n'était pas une terre lointaine pour les Asturiens. Aller à Cuba, c'était comme aller à Madrid. C'était même plus facile, d'une certaine manière. C'était un rêve que de pouvoir partir. Les émigrants qui revenaient parlaient de ces lieux incroyables, avec des paysages exotiques. Et toutes ces histoires incitaient les gens à vouloir partir aux Amériques, pour essayer d'y faire fortune. C'est bien cette histoire de l'émigration des Espagnols du Nord que racontent ces villas. Une histoire souvent triste, mais aussi porteuse d'espoir. Car ces indianos ne se sont pas toujours contentés d'ériger de magnifiques demeures. Certains ont aussi œuvré comme bienfaiteurs. Ce sont eux qui dotent Riba de Sella de ses premiers hôtels et font de la commune, comme de toute la côte asturienne, le lieu de villégiature privilégié de la bourgeoisie madrilène. À Colombres, petit village de 1000 habitants, certains sont même allés plus loin en apportant la modernité. J'adore me promener dans les rues de ma ville parce qu'elle raconte son histoire. Son architecture fait voyager dans le temps.
Les Indiens ont presque tout fait. Grâce à eux, Colombres est passé du Moyen Âge à l'époque moderne. Le progrès, c'est eux. Les égouts, l'hôpital pour les pauvres, la mairie, même la place principale qui a été conçue comme un véritable lieu de détente. Nous avons eu l'éclairage public, bien avant beaucoup d'autres villes des Asturies. Voilà ce qu'a signifié pour nous le retour des Indiens, une avancée du progrès et de la croissance. Parmi les bienfaiteurs de la petite ville se trouve un certain Íñigo Noriega, propriétaire d'une des plus belles demeures de la commune et probablement de toutes les Asturies, la Quinta Guadalupe. Elle abrite aujourd'hui le musée de l'émigration qui retrace l'histoire de ces Asturiens devenus millionnaires. Manuel Ibáñez occupe une place à part ici. C'est lui qui a fait construire la mairie, le square, les canalisations d'eau potable. Les Indiens ont été particulièrement généreux. Mais lui, il a fait plus que tous les autres réunis. Parti de rien, cet autre Indien se bâtit un empire industriel au Mexique, achetant tour à tour usines, banques et chemins de fer. Lui non plus n'oubliera jamais Colombres. Ils ont aussi favorisé l'éducation en créant des écoles pour que les enfants d'ici puissent s'instruire et partir à Cuba ou au Mexique avec un meilleur bagage et continuer ainsi à envoyer de l'argent ici. Nous avons tous une tendresse infinie pour ces Indiens et pour tous les émigrants en général qui ont fait de Colombres un lieu où la vie est plus douce. Mais rares sont les villages comme Colombres qui valorisent ce patrimoine. Faute de moyens, ce riche héritage se meurt peu à peu. Beaucoup de ces maisons sont fermées ou tombent en ruine. Mais des Asturiens se battent aujourd'hui pour sauvegarder ce patrimoine. C'est le cas de Miguel Puente, qui a mis toute sa fortune dans la rénovation de la maison héritée de son arrière-grand-oncle. Ma maison est passée par différents stades de splendeur, mais aussi de grande décrépitude. Cela fait 10 ans environ que nous la restaurons, avec l'aide de ma famille. Et même si nous n'avons pas fini, nous ne sommes pas loin de ce qu'elle devait être il y a 100 ans, à ses origines. La conserver, c'est une façon de rendre hommage à ce que mon ancêtre indien a accompli au long de sa vie de labeur. Mais c'est aussi un mode de vie qui me demande un grand investissement personnel, avec beaucoup de fatigue et un coût économique certain. Les Indiens font partie de notre famille. Ils ont laissé leur marque ici et nous nous devons de conserver leur héritage. Le fait de conserver dans ma famille un tel héritage, c'est émotionnellement intense. Je me sens connecté d'une façon très spéciale à cette maison. Et mon amour, mon affection pour tout ce que j'y ai entrepris, tous les efforts que j'ai dû faire, sont enfin récompensés.